Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Kiko ku e programa Prohibí pa Lubidá awe ta eksistí? Pasado o historia? Sí, pasado òf historia ta forma e base di nos kada un. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. Kada eksperensha den kada un di nos bidanan ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo, positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i espiritualmente, sin na ningun momento pèrdè nos humildat, pa asina ta un mihó ser humano, un mihó suidadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general. Kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo, anto no tur ora ta den bo man. P'esei, bo tin e derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. P'esei, i pa motibu pa nos sa kiko a pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. T'esaki t'e motibu pakiko awe e programa aki Prohibí pa Lubidá ta eksistí. I kòrda bon, for di tres siman pasá bo por sigui e programa aki tambe atrabes di e kanal di MFK. Bo ta bai na www punt ustream dòt tv slash channel slash Schotte Gerrit. Mi ta bolbe ripiti e, ustream dòt tv slash channel slash Schotte Gerrit. Bo por bai tambe na e paginanan di Facebook, facebook dòt com slash Schotte Gerrit, anto bo ta haña e logo bèrdè ku ta bisa Live TV. Bo ta klik riba dje i bo ta sigui e programa aki tambe atrabes di e kanal audiovisual. Bo ta wak i bo por skucha. I obviamente esnan ku ta na kas òf den outo òf na trabou ku tin solamente akseso na radio, boso ta sigui el via di e frekuensha 99.7 FM Radio Mas. Prohibí pa lubidá su puntonan di kontakto, e number di telefòn pa manda sms sinku diesocho bintikuater 58. Sms sinku diesocho bintikuater 58. E BB PIN di MFK 265 FB 17 B. 265 FB 17 B. Tambe nos por interaktuá ku otro a traves di e PIN di MFK. Nos adrès elektróniko info@mfk.an. Nos adrès elektróniko info@mfk.an i manera nos a bisa hoy e kanal live di MFK ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Nos kuenta di Twitter ku ta @GerritSchotte. E kuenta di Twitter ku ta @GerritSchotte. Bo ta follow nos i obviamente nos por sigui duna bo e informashon, dokumentonan, portretnan, videonan, linknan valioso ku ta informá bo a traves di Twitter. E Facebook ku ta facebook.com/SchotteGerrit. Tambe nos tin facebook.com Movementu Futuro Kòrsou pegá na otro. Mi ta bolbe ripitié, facebook.com/Movementu Futuro Kòrsou pegá na otro. I tambe nos tin Instagram ku for di awe, por sierto, Instagram tambe nos por buta videonan. No solamente portret, pero tambe video a traves di Instagram ku ta @GerritSchotte. I e team di téknikonan di Movementu Futuro Kòrsou ta traha i usa tur e teknologianan aki pa spesialmente abo keda bon komuniká ku Movementu Futuro Kòrsou i mi persona i sobrá miembronan di Parlamento ku tambe na momento ku nan saka un komunikado di prensa riba kalke tópiko na interes di e komunidat aki, bo por hañ'el tambe a traves di nos medionan di social media. I, manera ta kustumber, mañan den oranan di mèrdia nos lo tin e programa aki riba nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte pegá na otro i bo ta haña nos kanal i bo ta haña e programa aki di Upload Digital pa abo por skuch'el bèk di nobo. Asina tambe su nos a buta e entrevista di Globovision, no? E ta online, bo bai na youtube.com, pa esnan ku no a weta entrevista djamars último ei ayanan na Caracas, Venezuela, na Globovision, ku por sierto tres siman pasá, ha su, tres siman pasá a wòrdu kumprá dor di doñonan nobo, tin un gerensha nobo, tin un presidente nobo. Nos a, despues di entrevista, nos a pasa tambe pa e kantornan di gerensha kaminda nos a sinta kòmbersá amenamente, dal un kòfi i sabi kon Globovision awe ta perform den e komo medio di prensa ayanan na Caracas, Venezuela. I nan no ta un kanal di televishon mas ku ta opositor na e gobièrnu aktual. Nan ta respetá demokrasia, nan ta hiba prensa di un forma ophetivo i esei tabata ta algu obviamente hopi importante tambe pa nos tabata sa promé ku nos a bai e entrevista. I nos asesornan obviamente ku ta konsehá mi persona a komuniká mi i duna mi e informashonnan relevante tambe. Awe, manera bosan sa, e tópiko di dia sigur, aerolínea, manera nan ta bis'é na Caracas, DAE. Aki nan nos ta yam'el DAE. Ahi nan ta DAE. Señor, buenos días. Usted viene a hablar de DAE. Es correcto. Sí, mi general, de DAE. Sí, doctor José Vicente Rangel. Vamos y venimos a hablar de DAE. Nos a tin diferente kombersashonnan, manera bosan por a tende den diferente medionan di prensa, kaminda ku na nòmber di e trahadónan, empleadonan, mama, tatanan di famia ku ta laborá pa hopi aña kaba na e aerolínea, otronan, hóbennan ku a kaba di drenta den servisio di e kompania aki, preokupá. Preokupá pa nan trabou. Preokupá pa nan futuro. Preokupá pa tur lokual DAE ta nifiká pa nan direktamente. Pero nos tambe preokupá pa lokual ta nifiká kalke aerolínea ku ta bula bin direkshon di Kòrsou. Pero mas aun esnan ku ta laborá sigur un grupo asina grandi di mas di 350 trahadó. I nos tin, nos a bai bon prepará, dokumentonan, por ehèmpel si bo kue un close up riba e dokumento aki, Ta e último grafieknan di e turismo for di Venezuela, kaminda bo por weta ku ya kaba e pik di 2013 a kuminsá kai. Bo ta weta 2012 kon e pik tabata bayendo steil steil ariba. DAA ta un kompania ku ta transportá den 10 luna, e sifrasnan ku nos a wak, den 10 luna transportá 170.000 pasahero, bayendo Venezuela, biniendo Kòrsou. Esaki ta un di e páginanan tambe kaminda bo por wak un pie chart, kaminda e koló blou ta esun di DAA, si nan kohe un close up riba dje, esnan ku ta sigui el via di ustream.tv/channel/schottegerrit pa wak e pie blou, 44% ta esun mas grandi, ta e pie chart ku ta indiká kiko ta lokual DAA ta transportá pa entre Venezuela i Kòrsou. I tambe tur e averahenan di anochi for di Venezuela. Hopi importante tambe. Averahe di un turista for di Venezuela na totalidat, na adrèsnan lokal, hotèlnan grandi, hotèlnan chikitu, apartamènt, bungalowsnan, ta un averahe di 6.8 anochi. Ke men, un venezolano su averahe di estadia na Kòrsou ta un siman. 7 dia. I bo tin tambe informashonnan over di kon nos ta score riba e searchnan di internet. I tambe nos tin un overall di arrivals di Karibe, kaminda bo por weta kiko a drenta na yanüari 2012 te ku desèmber di Dominica Repúblika, Cuba, Jamaica, Aruba, Barbados, Martinique, St. Maarten, Kòrsou, Cayman Islands, St. Lucia. Ke men bo ta weta for di tur e destinashonnan e arrivalsnan direkshon di Kòrsou for di diferente di e destinashonnan aki. I kiko ta lokual nos tin un bolo for di dje. Turismo, korekto. E kompania DAA, manera m'a indiká na diferente okashon, nunka santu di mi devoshon pa motibunan di pasado, tempu ku mi tabata medewerker di minister di Transporte i Komunikashon, sigur eksperensia ku Bonaire XL, i pa esnan ku no ta kòrda, Bonaire XL ta e kompania ku a bin bira despues DAA. Anto, mi ta kòrda e lucha entre DCA anto DAA. Anto DAA tabata di Boneiru, pa bou di e nòmber di Bonaire XL. Anto DCA obviamente nos kompania nashonal. Anto ya, tin un orguyo, un sentido di patriotismo ku ta buta bo komo hende ser humano outomátikamente kuida lokual ta di bo, di bo pais. Anto esei DCA tabata ta. Anto Bonaire XL di mes nos tabata wak ku un wowo tiki schuin. Pero despues el a bira DAA, el a bira un kompania ku a establesé su mes na Kòrsou i a kuminsá duna yu di Kòrsou nan trabou. Awe 350 òf mas, 380 i piku kupo di trabou, yunan di Kòrsou, mama, tatanan di famia ku ta laborá einan. Hóbennan ku a kabi retorná bèk for di afó, prepará nan mes pa kalke funshon den gerensha, den management, den ofisinanan di e kompania aki ku awe ta laborá einan. Anto, nan preokupashon, sigur den un polítiko aktivo, semper, semper lo ta e prioridat, e interes general ku ta sobresalí riba kalke akshon ku nos por buta komo prioridat. Anto, awe den un entrevista amplio na Radio Mas den oranan di meinta, kaminda nos tabata bibu, pero awor aki tambe bibu nos ta. Nos ta bibu transmitiendo atraves di e programa Prohibí pa Lubidá. Manera señor Dwight Rudolfino ta bisa, bibe ta ta, wèl akinan tambe awe nos ta bibu transmitiendo. Anto ta prohibí pa lubidá kiko sosodé den pasado. Anto ora nos a bai Venezuela, nos a prepará nos mes henter un relato pasobra bo tin ku splika hopi kos, bo tin ku splika ku DAA no ta di gobièrnu. DAA tabata ta di un europeo hulandes ku a bende tur su akshonnan pa un dòler ku un señor ku yama Arnold Leonora. Anto diripiente somewhere den tempu Arnold Leonora a pasa e akshonnan atrobe pa otro un suidadano. den e pais aki, señor Stanley Betrian. Do, m'a menshoná su nòmber awe den e entrevista pasobra wak tende aki shownan, ni maske kuantu man bo buta no dilanti e solo pa trata di tap'ele, e rayonan solar ta pasa i yega tòg kaminda nan tin ku yega. E hendenan aki a manehá e kompania aki i na un dado momento bankonan di ta basta. Sèptèmber 2011 bankonan di ta basta. Nos no ta finansiá nada mas. Bo tin ku pasa e atministrashon di e kompania aki den man di nos pasobra en todo kaso no ta tin konfiansa ku nan sa kiko nan tabata hasiendo. Anto atrobe ku e mesun motibu ku tin awor aki pakiko tin ku intermediá pa lokual ta sosodiendo ku e kompania aki, ku ta mas ku simplemente e kompania. Bo sa no ekiboká boso mes. E kòki no ta DAE. E kòki ta mas ku DAE. E kòki ta Kòrsou su ekonomia. Evitá un kontrakshon di min punto kuater, 1.4%, di kontrakshon ekonómiko e aña aki. Evitá di un pèrdida di shen mion dòler di invershon ku ta drenta atrabes di aktividatnan di e aerolínea aki. Ta evitá di pèrdè komunikashon ku region. Ta evitá di pèrdè komunikashon ku áreanan ku ta duna nos i trese servisio i ta transportá tambe, manera nan ta bisa na bon ingles, goods, ta transportá produktonan. Pasobra no lubidá, ora un avion ta bai un destinashon, pero e ta bini bèk un destinashon, tin produkto ta bai den e barika di avion i tin produkto ta bini bèk den e barika di avion. I ta un generador inmenso tambe di divisas pa nos pais. Anto, e relato ku nos a traha aki, nos a bai bon prepará pa esnan di otro banda por komprondé ta kon grandi e balor ta, anto kiko nos tin ku evitá. I ta bon pa bosan sa ku djaluna anochi mi ta sali atrobe pa Caracas. Pasobra den oranan di atardi, un reunion ku tabata supos di a sosodé djarason a wòrdu konfirmá pa djamarsa awo. Pero dor ku mi no por keda biba na Venezuela i t'aki mi ta tra i mi tin kosnan i kompromisonan aki, m'a bini bèk. Pero djaluna anochi mi ta bai. Tin reunion públiko over di petroli, m'a weta ku parlamento atrobe hunga un chake ku e reunion di DAE i a but'el tras di e agenda punt di esun di petroli, ban wak ta kua di e dos reunionnan ta bai a e apertura. Paso un di nan, en todo kaso, ta wòrdu verdacht tot nadere orde. E gobièrnu aki ta usa diferente strategia pa keda sin di keda sin di duna kuenta di lokual ta sosodiendo den e pais aki. Anto, frakshon di par a pidi e reunion di DAE i por ta nan tin ku bolbe saka un petishon riba e kos di DAE p'e tuma lugá i no laga presidente di parlamento disidí ta ki dia e reunion aki lo bini na òrdu. Paso por ta ta muchu lat pa debatí riba un tópiko ku ta di dia. Tradornan di DEI ta hopi importante pa nos ta konsiente ku tin sierto hendenan ta kana rònt ta papia bunita, hunga ròl di mooie yònge ku ora nan tabata sintá den DEI nan tabata hecha hopi baina. Anto awe, lokual nos a bisa meinta, nos un bisa pasobra nos tabata tin un presentimiento. No, nos den nos brievenbus, lamentabelmente na momento ku bosan a pidi mi pa mi intermediá pa bosan, ta tur tipo di informashon ta yegando serka mi persona. Nèchi, positivo, negativo, mahos, bainanan ku a wòrdu echá den DAE na momentu ku sierto personanan tabata manehá, tabata duna opdracht den e kompania. Uhum. Un joyeria na Caracas. E nòmber no sun bisa awe mainta, pero awe, n'e momentu aki, awe anochi, bibe ta Joyeria Melissa. Caminda gerencia di DEI di pasado no esun djawoki. No esun djawoki. No e banconan preocupa, Girobank y Corpodeco cu ta preocupa. pa lokual tabata sosodiendo na aña 2010, 2011. No, no esun djawe, no e gerencia djawe, esun di ayera. Esun di hendenan ku a bin sinta den Fòrti paso nan a bira promé minister. Shonnan, nan tabata laga traha chèk for di Banko Merkantil, manda opdracht pa traha chèk gerensial pa manda paga na un joyeria. Joyeria Melissa. Uhum. Anto, shonnan, lokual nan tabata hasiendo tabata ta kumpra dòler. E plakanan di ticketnan ku tabata wòrdu bendé, ku tabata drenta den e kuenta di Banko Merkantil di DAE, bosan trahadónan, bosan sodó di bosan frenta, bosnan ku na un dado momento ta traha tur dia p'e kompania aki, laborá dunando e mihó servisio ku lokual ta na bosan alkanse, riba e kuenta di Banko Merkantil. Nan tabata duna opdracht, nos tin email, nos tin kartanan ku tabata wòrdu mandá banko, nos tin tur kos. Nos tin tambe tur e transferenshanan di un kuenta ku gerensha di ayera, no esun djawe un bia mas, esun di ayera tabata manda duna, a manda duna opdracht pa e instansha BCP ku ta kolektá tur e plakanan i depositá nan, pa nan kuminsá depositá esakinan riba un kuenta na Chase Manhattan. Uhum. Nan a habri un kuenta, e gerensha di ayera a habri un kuenta na Chase Manhattan. Anto, bo sa ki ta straño, pueblo, abo ku ta skucha, i por ta empleadonan di e kompania ku ta skucha, pasobra ta bon pa boso ansa. Riba e kuenta di e kompania nan a laga traha un karchi di debit card tambe, un karchi, un un maestro. Sa un maestro? Sa manera bo tin di bo kuenta koriente kaminda nan ta paga bo salaris? Pa ora bo yega supermarket bo por paga sin ku bo tin un transakshon di sèn cash. Ta dal un slok di e awa lokal aki. Lovers. Fabrika lokal. E e hendenan aki a habri un kuenta na Chase Manhattan, anto nan a pidi un maestro p'e kuenta, un karchi debito. Anto nos tin tur e transakshonnan, ATM fee, nan a bai na un bankomátiko, nan a bai pen sèn for di e kuenta. E kuenta aki tambe tabata haña sèn di e ticketnan ku ta wòrdu bendé, e sènnan ta bai riba e kuenta, anto nan tabata pene ku e karchi, sinku shen dòler, ocho shen dòler, nuebe shen dòler. E bedragnan a yega na un total di kasi 144.000 dòler, no 80.000. Dwight no haña primisia wei den enfoke, e no ta 80.000 dòler, e ta suma 144.000 dòler ku nan ta buskando pa kobra e hendenan djayer, pasobra un por duna kuenta i rason riba papel kiko, pakiko ta ta saka sèn for di e kompania DAE. Pero e bedrag ei ta chikitu kompará ku lokual tabata sosodé na Banko Merkantil na Venezuela, ayanan na Caracas. Ante e transakshon ku tabata sosodé ku un joyeria ku yama Joyeria Melissa. Anto Dwight awe ora el a papia ku señor Betrian, e suidadano señor Stanley Betrian, el a puntr'é, E di en sa di nada. E mester a puntr'é ken konosé Melissa. Joyeria Melissa, shonnan. Anto, su ban buta e dokumentonan, pasobra prohibí pa lubidá. Aki, verídiko. Aki, abo lesa pa bo mes. Bai wak e dokumento. Nos ta but'é. Ya. Sí, e ta subi. Facebook dot com slash Schotte Gerrit. Facebook dot com slash Movemento Futuro Kòrsou. Pegá na otro. Bai lesa pa bo mes. Wak e karta. Letterhead, Dutch Antilles Express. pa Banco Mercantil dunando opdracht pa traha un cheque gerencial di tantu miyon bolivar pa Joyeria Melissa. Anto den e documento bo ta bay weta tambe un email caminda, na mi speak un rato, caminda ta bisa cu eigenlijk e transaccion di e cheque gerencial n'e joyeria ta bisa lo siguiente, 25 de abril 2011, Señores, Banco Mercantil presente. Estimados señores, por medio de la presente, hacemos la petición de canjear el cheque número 42 55 58 14 del Banco Mercantil a nombre de Joyería Melissa S.A. por la suma de bolívares fuerte 4.9 millones 50 y 24 bolívares por cheque de gerencia a nombre de Joyería Melissa S.A. Sin más que hacer, referencia que damos de ustedes, atentamente, Dutch Antilles Express BV S.A. Esun ku ta firma ta firma, anto nan ta mand'é Banco Mercantil. Anto nos tin un kopia di e chèk tambe. Aha, korekto. Uhum. Anto, p'esnan ku no ta komprendé muchu e kambio, kue e bedrag di 4.9 miyon bolívar ei, anto deil'e den e temp'ei ku e tarifa di 4.3 ku ta e kambio ofisial di dòler pa bolívar. Anto bo ta saka mas o ménos e kuenta. Anto, m'a papia ku un piloot di DAA awe. Anto m'a puntr'é, Bon, shownan, ta kadena i oro bosan ta parti pa tur pasahero den e buelo? Ha? Ke men bo ta kumpra un ticket, anto ora bo drenta den avion, bo tabata haña diripiente un kadena di oro? Pakiko bosan ta kumprando miyones di dòler? Ta kiko bosan ta kumprando na balor di miyones di dòler nun joyeria na Venezuela? En por a kontestá mi. En por a bisa mi nèt nèt nada. Anto, te bagabunderianan aki. Hendenan ta papia di korupshon, no? Shonnan, korupshon ta pasa dilanti nos nanishi, dilanti hendenan ku nos no ta kere. Mi tin shete aña den politica, no sorry, mi tin seis aña den politica activo, seis aña, anto mi ta wordo tilda di corupcion 20 aña caba. Sí. Mi ta seis aña den politica activo, pero nan tin ta tilda mi 20 aña caba. Nan tin ta cera mi ya caba, cuanto bia? Nan a cera mi 20 bia. Pero te ainda mi ta para aki for nan. Nan tin ta inventa tur tipo di historia. Anto bo sa kico ta e conclusion? Tur cos pa desvia bo for di locual realmente ta wordo si en contra di bo pais. Nos pais. Shonnan, hendenan ka sinti riba e stul. Unda ba tende hende no no m'a tuma pa un dollar, m'a tuma accion di un compania anto ta pata pa di debe. Ta paso tin un cos pa nan haci den toch? Anto bo sa kinan tabata haci den de ey? Sakia e compania. Empleadonan di de ey nan tabata buta bo trabou na peliger. T'esey nan tabata haci. E kos di INAC ku seguridat ku revokashon di permit ta chikitu kompará ku yunan di tera di bo propio pais ta hasi kontra bo. Anto bo sa kiko e pregunta ta awenochi? Ta kuantu hende sa dje kos aki anto ta keda ketu? Kuantu hende? Ami tin un par di nomber ei. Par di hende ku sa dje koki masha tempu. Pero, boka kayau. Un di nan asta bira minister president despues di un golpi di estado. Klaro, ah, no gusta e palabra golpi di estado, pero ta esei e ta ta. A yama elekshon kaba, artíkulo 53 di nos Staatsregeling. Pakiko mester a bin un gobièrnu interino? Ah, pa resolvé tur kos, tòg? E shon a bai kas despues di dos luna i mei, e resolvé nada. Na febriwari nan a pasa promé lei, esun di basisverzekering, ku pa kolmo tin e pais di handicap. E pais ta handicap, mocho, tur hende ta kana robes den e pais aki. Dikon? Paso a bin ku un proyekto di lei kobra nos hende grandinan, kobra tur hende, mas tantu pa ménos kuido. T'esei t'e proyekto di lei bunita ku esnan ku a kore bin fòrti djasabra bintinuebe di sèptèmber 2012 bin huramentá kuater i mei di atardi a bin hasi den un gobièrnu interino. Hm, t'esei a pasa. No gusta e palabra pero t'e bèrdat. Prohibí pa lubidá. Anto awe claro tin tin mas hende. Nan pa poder nan lo sinta cu diabel mes pa poder. Nan di Schotte tin seti poder. Schotte a ninga drenta gobierno pasobra mi tin mas orguyo no y respet como balornan agrega na mi persona cu bay sinta cu hende na mesa cu ta falta mi respet. For di momento ku nos drenta den okuerdo pa forma un gobièrnu. Anto mi hansha di poder, ku no t'ei, obviamente, pasobra mi ta kómodo sintá den oposishon, ta wak tur esnan ku ke goberná, ku ke kai manera ku parashut den stul, bira tur tipi kos den e pais aki, minister, nunka nan soña. Nunka nan soña, pero no a hasi esfuerso tampoko. Anto bo sa ki ta pasa ku hende ku no a hasi esfuerso? Hende ku no traha pa gana bo konfiansa, nunka nan por goberná bo pais na drechi. Anto nan tur huntu, nan tur nuebe huntu, ami ta hasi mas ku nan tur. Pasobra en bes di papia, en bes di papia, mi ta hasi. Anto MFK ta kresiendo. MFK ta birando un forsa elektoral ku ta kresiendo tur dia mas i mas. I mi sa, i nos sa, nan tin miedu i nan lo sigui kalumniá. Pero awe, wak e, e ta online kaba no su? Shonnan, wak e pa bo mes. Lesa te abou den e email, bo ta weta ku e pago dje bolívarnan, e 4.9 mion bolívar, ta pa lo siguiente, Arnold, kòma, As mentioned on the phone, you bought 659,293 and 63 dollar cents. El a kumpra 659 mil dòler pa un total di 5.7 mion bolívares fuertes. Shonnan, nan tabata sakando sèn for di e kompania su kuentanan di banko atrabes di un joyeria ku tabata duna nan e bèk na dòler. Esei ta nos análisis. E dokumentonan ta online. Wak-e, komprondé i trahadónan di DEI, de paso, e trabou ta wòrdu hasi, pero vigilá pa nunka mas e tipo di hendenan aki no drenta den boso kuna di trabou pa echa baina. Kore ku nan, saka nan fedjei den. Nan a sali awe bisa ku ta nan ta doño dje kompania. Wèl, bisa nan regla tur kos anto. Bisa nan paga tur debe. Saka kara, bai banko, bai atendé. Ta doño nan ta? Awèl, bisti karson di doño, anto karga responsabilidat di doño. Pasobra, típiko, ora kos ta bon, òf ora kos ta haña atenshon mediátiko, diripiente nan ta sali. Pero ora tin problema, nan ta skondí bo e baranka. Bo no ta haña nan niun kaminda ni ku kachó. En konosé Joyeria Melissa? Wèl, a te shonnan. Joyeria Melissa. Aki sí, sorry, no ta papia, djis pa papia. Ma bisa koi, tema di un par di programa di Prohibí pa Lubidá. E pais aki mester di hende, no? Serio. Hende responsabel. No hende ku ta papia djis pa papia. Anto e verhaal no kaba ainda. E verhaal no ta 144 mil dòler. E verhaal no ta 3 mion dòler tampoko di Banko Merkantil ku nan tabata sluis door via di un joyeria ayanan na Caracas. Tin mas, tin mas, tin mas, tin mas, tin mas. Tin un kontrakt tambe di sinku aña pa 20 mil dòler pa luna. Un kontrakt di un balor di 1.2 mion dòler ku nan a kore firma kuchi kuchi purá. E tin asta holó di ta antigedateerd. Ke men e ta fechá e dia pasa, ke men awe nos ta na dia 20, anto nan a traha e kontrakt awe dia 20 ku ta dia 10. Nan antidateer e kontrakt. Asta esei tin indikashon di dje. Hm. Ai ai ai, de ei. Ora bo kere ta simplemente un situashon na Venezuela logá ta un nèshi di maribomba, ta un nèshi di porkeria. Anto ken? Bo sa mes, bo sa sa e nomber no. Ma cuminsa e programa, nos ta bisa, e documento ta online, bay na facebook dot com slash Schottegerrit of facebook dot com slash Movimento Futuro Kòrsou pega na otro. Anto, te esaki t'e kosnan ku separadamente for di lokual a wòrdu hasi ayanan na Venezuela, nos tin ku deal kuné. Porkeria di hendenan ku ta hasi hunga ròl di hende drechi ku ta mas korupto ku un poeta kos di hende para i lag'ele ketu. Mester mishi. Tin mas, tin mas, tin mas. Tin mas hende awe sintá. Pero ban pa e kosnan positivo. Ha su? Ha e pèchi aki. San sa? San ta weta aki ke ta? Ha? Te aki. Dal un close up. Esaki nos a ñele ayera. San ta weta aki ta bisa? Apertura 2014. Di kiko? Ata ei. Sambil. Sambil a saka su pèchinan kaba. Mi ta dal e pèchi. Te aki. Chulo. Ey. Ma dal mi pechi caba di Sambil apertura 2014. Ma bin cu ros tambe. No, bo sa no puntra pa ken e ros ta. Si ta ami cu mi. Si, tin amor di bida, claro. Ki bo sa di? Amor di mi bida? Si, claro. Sambil, apertura 2014. Uhum. Gabinete kon? Kon yama e gabinete? Ha? Kua gabinete? Bisa! Schotte, no? Ah. Gabinete Schotte. 2000 kupo di trabou. Atei, nan di Proyekto Fantasma. Niun hende ta bin traha nada den huma di Shell. Atei, atei, e ta biniendo. Ayera nos a bula den avion, nan a bira e avion den banda pa nos por a saka e potret. Sumanta, bo tine? Bo tine, bo tine, bo tine. No, aki, ta, ta, trabou tin awo aki. Man, man, man. Leo my Facebook chat kende nan. Potret. Facebook. Bu te pa bosan wak e. Dilaira. Claro, claro, claro. Shonan. Gobièrnu, Gabinete Schotten, un gobièrnu di tel op kuponan di trabou, no di trek af. Nos ta bibando awoki den un gobièrnu ku no a prepará ni un programa di gobernashon. Nan a prepará sí un programa di medida, un tras di otro. Sí, pa batí bo ku medida, un tras di otro. E ta oké su manda, mi tine. Mi mes tine. Ate aki. Close up riba dje, esaki ta e potret 8 di yüni, pero ayera tin un potret di 19 di yüni tambe. Nos ta bot'el un beki, esaki ta un close up di e potret, nos ta bot'el online un beki tambe. Esaki ta djariba. Bo por haña un impresion con boso centro comercial ta bay bira ayanan na Veres. Pasobra shownan na final di dia no. Son beki nan ta cuminsa bisa ay hende nan aki ta cue nan bultje nan ta bay. Pero nan por bay ki edificio? Ki nan ta haci? Pega un hak. Ku helikòpter ku e bai kuné? No por bai kuné. Mm-mm. E kon aki ta pa keda. Invershonnan sólido, invershonnan duradero. Niun hende ta bin invertí shen miyon dòler den e pais aki pa wega, pa pa hasi prèt. Ah, manera MC Monty lo a bisa. Bo sa e tipo di vokabulario na papiamento, bin hasi wega. No, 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 no. Shen miyon dòler ei ku nan ta invertiendo den nos pais ta pa bienestar di nos pais. Kuponan di trabou pa abo. Abo ku ta trahando un kaminda aki pero ke buska un reto nobo, mañan pa bo por schuif e kaminda bo ta bai buska un oportunidat nobo. Ante esunnan ku nos tin akinanan na MFK akinanan nos a bin ta kompilá CV di hendenan ku ta desempleá paso nos a bisa nan ku na momento ku Sambil ta habri pa kuminsá papia ku personanan nos ta fasilitá sigur e doñonan di e sentro komersial tur e CV-nan ku nos tin di hendenan desempleá aki pa nan por bai wak ku nos por nos ta traha un sita pa nan. Ami no por regla e trabou pa nan. Ta bo mes ta regla e trabou pa bo. Pasobra ora bo tin ku lanta meinta ocho or bai traha, si bo keda e tres promé dia di trabounan bo bai bo show up nuebe or ku dies or, shownan sorry ami por mantené bo trabou, bo ta pèrdele. Ke men nos ta traha afsprak pa bo i bo ta bai bo sita. Pero si trabou nobo no habri den un pais kaminda nada nobo no ta sosodé, sorry. Bo tin warda te ora un hende pèrdè trabou pa wak ku abo ta haña su trabou. Antes ei no ta e ekonomia ku nos kier a krea durante e e periodo di gobernashon di Gabinete Schotten. No, un pais di oportunidat Kòrsou ta i krea oportunidat. I asina diferente proyektonan chikitu, grandi, mediano, Ctex tambe, ha? Kolega Charles Cooper ta e úniko, úniko ku a bati kabes na papiel, na bisele di tur kos den su kara. Atei, nan ta konstruyendo ya nan na Mahuma. Ha? Nan a bisa tur tipi kos di Sambil. Atei, e ta wòrdu konstruí. Ate aki. Ate aki. Bo futuro mòl. Sambil Curaçao. Di bo, di nos tur. Di nos tur pa nos tur i pa turistanan bin hasi kompra den Sambil. Tiendanan ku lo bai abri. I e un un foyeto, un folder ultimo ku ta duna bo e ultimo desaroyonan ku ta tumando lugá ayanana. I su man ta buta e potret pa boso. Speshalmente kortesia di Ramsay su man ta. Su potret. Anto en sa kele ku e kamera, e kamera ku nan di ku el a kue bai kuné fe den Forti. Anto un message di Mempress hopi bon trabou, un pabien di kurason. Esaki ta un sms ku drenta hoy. Diferente BBM ku ta drentando tambe. Shownan wak. Nos ta bibando den tempunan difísil. Un gobièrnu di traishon. Seis luna ta gobernando e pais aki. Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, antes un ladron di asiento. Nos ta bira rònt muchu. Ladron di asiento. Doshen i piku voto a kohe asiento gewoon di Partido Par bai kuné. I por sierto, laga nos manda un saludo tambe pa señora Zita Jesus Leitu ku ta den su kontienda pa liderato tambe i otro dosnan tambe ku ta den e kontienda pa i hopi komentario wen ha Zita Zita ta hasiendo un bon trabou ha ku ta esun ku tin e arte politiko mas mihó dominá mei mei di e e lidernan esnan ku ke bira lider anto lider ta un kos Difícil. Kòrda bon, niun di e lider aki no a bai elekshon. Ta Zita bai elekshon lastu aki. Ke men un saludo. Nos a hisa telefon tambe yam'ele, kolega parlamentario, dese'ele éksito. I esaki a wòrdu di trigger dor ku nos haña sierto komentarionan awe den bon direkshon di señora Zita Jesus Leito. Hopi lo bisa, ambos kòrta ta hende ku bo a bati masha, pero klaro paso Un ta kita kosnan ku el a hinka nos den dje si. Consensus Rijkswetten, mi ta bis'é semper, abo ku señora a hinka nos den un chukumpeki. Banko Sentral, mi ta dos tersera parti di doño di un Banko Sentral, anto mi tin mesun tantu komisario den e hunta di supervishon. No por. Tres tres ku Sint Maarten ta kiko ei? No por. Nan a negosh'é na Westin na Sint Maarten. Mi kier sa kelkinan nan a dal muchu den momento ei nan tabata sa. Kiko mas nan a akordá un kos ku no ta ventahoso pa Kòrsou. Pero awe e tema ta otro, grandesa di ser humano, comentarionan den su direccion. Nos a hisa telefon yam'ele dese'ele exito cu e contienda pa liderazgo di e partido. Ojalá cu e partido berdad por coge otro rumbo y ta un partido mas humano pa cu politica di e pais aki. Anto esnan cu tuma liderazgo nobo arepenti di fayonan di esnan cu a bay nan dilanti. Pasobra ami si tin cu admiti cu nos a sali for di, nos a hereda awe como politiconan di un generacion nobo, nos a hereda un pais cu demasiado debe. Anto pa bo tin tanto debe, nos tur sa cu ta fayonan tras di fayonan a wordo comete pa un pais a yega na 6000 miyon florin di debe. Anto manera ta custumber, nos a bisa cu tur luna nos ta regala e productonan, e coki, e ta yuda shonnan, e coki ta yuda barbaramente, bo ke spaar cen, bo ke spaar cen. Esaki ta un conseho personal di Gerrit Francisco Schotte na abo pueblo di Corsou. Bo ke spaar cen, spaar. Ora bo ta bay tank, bo ke spaar, bo ke pa bo gasolin gasta menos, e producto aki ta haci un cos increibel. Awe un bia mas mi ta regala 30 dje pakinan di 10 mililiter. Bo por pasa awor aki na sede di MFK, Saliña Lindbergweg 30. Mi ta parti nan awe. E coki entre 20 pa 40% nos a save. E auto di mi, nos tabata tank 5 bia pa luna, 200 florin. Awoki nos ta tank 4 bia pa luna, anto nos ta spaar 200 florin. Nos ta spaar un tanki, cu normalmente tabata wordo gasta 5 tanki di 200 florin. Cu en bes di 1000 florin na gasto di gasolin pa luna, awoki mi ta gastando 790, 800 florin pa luna. Mi ta spaar 200 florin. Y e cona aki manera bo sa ta obtenibel na tur e 5 pompstationnan di Vanddis. Un auto cu un tanki di 76 liter ta usa 10 mililiter, anto un auto di un tanki di 36 liter ta usa 5 mililiter. Pero awe, nos ta regala 30 dje pakinan aki di 10 mililiter. Manera mi ta haci tur luna. Mi ta regala nan 30. Pasa awor aki na sede di MFK, Saliña, Lindbergweg, banda di Studio 99. Anto nos ta entrega na 30 persona. No hende cu ta usando caba. Bini esnan cu no conoce e producto. Mi ke haci abo contento. Shonan, bosan soco, bosan solo keda papia. Oh no, Chris? Conta, bo tambe ta usando, toch? Con ta bayendo? Bon? Great? Bo ta spaar cen? Ja. Anto ki auto ta? Un Kia? Un, no? Toyota? Yaris. Ja. Chris aki nada tambe Toyota Yaris. Auto chikito, motor chikito. Pero bo no kere cu spaar 150 el? Ha? Cu 150 el, bo sa keda asina? E ta asina, kico ta otro? Kico ta otro? E ta asina na bienestar di su famia y su cas. Y esey ta mi conseho personal awe tambe. Manera mi ta haci tur luna, 10 mililiter, 30 dje pakinan aki. Awe nos ta entrega gratis. Bo ta nan gratis awe. Di mes na Pompstation Vanddis nan ta bende. Pero ami ta regala awe 30 dje pakinan aki gratis. Bo ta bay spaar gasolin. E aki ta pa gasolin y diesel. E ta pa loader, truck, tur machine, tur cos cu tin un motor, cu ta usa fuel, e ta sirbi pe. Anto aki ta increibel, increibel bon, increibel. Ma e aki tin palabra, bin gratis e ta, bo ta usa e no ta daña bo motor tampoco. E ta juist al contrario, e ta mehora. E ta increase fuel economy, e ta prolong bo bida di bo motor, e ta mehora bo performance di bo motor, anto ta reduce un cos mas importante, cu mi ta para pe, emision di CO2. E ta reduci harmful emissions. 30 dje pakinan ta wordo entrega gratis. Pasa na sede di MFK. Awor aki, awor aki, awor aki. Ora caba, el a caba. 30 dje pakinan di 10 mililiter. I kuantu minüt mas nos tin? Sinku minüt. Wak. Hopi importante. Awe nos tabata tin tambe Alba. Hm? Alba, e item ku nos tin di Alba ta kuantu minüt? Tres? Ok, nos ta logra pas'el e promé ku Radio Mas kita nos señal. No, no, no. Nos sí ta paga nos kuentanan di Radio Mas. Sí, sí, sí. No ta kit'é pasobra e orario yega. Ok, mi ta tende bèl ta zona 30, 30 pa aki. Nos tin un helper aki nan tambe, un mucha homber yong, 18 aña, ku ta bin, ah sorry, 19. Aki dia bo tin 30 bo ke konta bai bèk patras. Ke men ta kontentu ku bo tin 18 oe. Sí, asina nos ta, no? Ora nos ta yong, nos ke bira mas bieu. Anto ora nos ta bieu, nos ke bai bèk na edat dje era. Mi di ku ne 18 aña, e di no, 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 19. Anto ta si, ya, wea, ta asina, ta asina, ta asina mundu ta. Alba, awe e tabata tin un simposio di Alba. Alba ta e e asosiashon andino bolivariano ku a wòrdu kreá dor di, ke en pas deskanse, presidente Hugo Chávez Frías, kaminda ku atrabes di Alba tin e Banko di Alba. Anto den e banco di Alba aki proyectonan di energia, proyectonan di agricultura, proyectonan portuario, proyectonan di aeropuertonan, proyectonan ta wordo financia na interesnan favorabel. Nan ta usa pago di Sucre. Tin Petrocaribe, tin Celac, tin diferente plataforma. Awe tabata tin un simposio hopi importante y tabata tin un intervencion di mi awe meinta durante di e Proyekto aki? E tabata un pregunta ku mi ta tin. Trouwens tabata un pregunta di e kuater preguntanan ku señor Charles Cooper tambe a hasi komo parlamentario, a hasi na e sekretario general di Alba, ku ta señor Sanz. Anto nos a nos a hasiel un tiki mas profundo pa nos por haña e kontesta. Pero nos ta kla pa butele? Skuch'ele pa bo mes. E intervenshon ku nos a tin awe meinta despues ku nos a sali for di enfoke. Skuch'ele. Di mi awe meinta durante di e proyekto aki. E tabata un pregunta ku mi ta tin. Trouwens tabata un pregunta di e kuater preguntanan ku señor Charles Cooper tambe a hasi komo parlamentario a hasi na e sekretario general. Nos ta chak un rato wak e e parti técnico aki. Esaki ta un video, un grabacion cu nos ta bay Duplifica aki pa boso por scuchele. Duna mi señal ora boso ta cla. Alba ta un plataforma cu a wordo crea den pasado pa paisnan por a asocia nan mes na dje y awe nos a wordo duna un simposio. M'a wit un par di hende, un par di minister di e gobierno actual, ya, E yama Alianza Bolivariana para los Pueblos de Nuestra América. Anto, ya, ban wak, no? Ban wak. Pero interesante cuantu ta e proyectonan den agricultura, Petrocaribe, ambiente y cambio climatico, ciencia y tecnologia, comercio, cultura, husticia y paz, deporte, turismo, recreacion, Economia, educacion, energia y petroleo, di tur proyectonan cu ta wordo financia na nomber di e plataforma aki, Alba. Anto, ya, e ta un plataforma bon wak, no? E pregunta ta, e gobierno actual ta kere den integracion di region? E gobierno actual ta kere cu nos tin cu integra ke region aki? Ta tin hendenan di Zona Franca hopi preocupa, hopi preocupa. Tin solucionnan, si, tin solucionnan. Nos ta cla. Nos ta kla awor aki sí, nos ta laga boso skucha i nos ta reprodusí esunnan ku ta wakiendo via di e kanal di MFK Live por wak e. Cuando uno tiene que explicar afuera, no tenemos independencia. Entonces, esa independencia, bueno, creo que somos pocos los países en el mundo que hay algo ahí en el medio que en realidad cuando uno explica, no comprende. O uno es colonia o es independiente. Bueno, aquí en las Antillas Holandesas se creó algo y hoy lo llamamos status aparte. Lo tuvo Aruba en el 86, lo consiguió Curazao y San Martín en el 10 de octubre de 2010. No vamos a discutir las diferencias de lo de Aruba y nosotros porque eso es interno, pero ser miembro del ALBA, ustedes tienen que comprender cuál es el estatus. Bueno, otro es el tema si este gobierno que hay hoy le interesa, porque lo que están practicando el gobierno hoy es las reformas de IMF. ¿Ok? Entonces, al yo comprender exactamente cuáles son todos los beneficios que brinda Petrocaribe, que brinda membresía con la CELAC y, bueno, lo del ALBA y también el Banco del ALBA, es muy importante hoy, secretario general y su equipo, que deje usted atrás la información y se lleve también la información, ya que usted está aquí, es la autoridad del secretario general, cuál es la posición constitucional real que hoy tiene Curazao. Y esa posición es que somos, sí, independiente en muchas de las cosas que hacemos, parlamento de 21 miembros, un gabinete de primer ministro y 8 ministros, aprobamos nuestros presupuestos, aprobamos nuestras leyes propias. Hay ciertas leyes que se atienden en el Reino Holandés cuando se aprueba para San Martín, Aruba, Curazao y Holanda, pero es importante que usted deje atrás después de este foro cómo sería la forma para que nos quedara atrás a nosotros que sí nos interesa, porque yo no sé si hoy usted hace la pregunta al gobierno si les interesa, nosotros que sí nos interesa, y al momento de coger el tema del ALBA, cómo podemos complementar esa membresía al ALBA y a lo mejor también hacer el mecanismo, uso del mecanismo del Petrocaribe. Y usted explicó ahorita, y es algo, porque es muy importante que se lleve esto, el retraso social económico que tiene este país en los vecindarios es más de la mitad de los vecindarios tiene un retraso social económico. Estamos hablando de los 270 vecindarios que existen en Curazao y estamos hablando de 150 vecindarios que tienen un retraso social económico. Y está aprobado del censo del 90 y otra vez el que salió en 2001 y también el que salió ahorita del 2011, que las cifras después de 3 décadas siguen iguales. A lo mejor mejoraron, pero estamos hablando ahorita aún de la mitad. Entonces, cuando usted habla del Petrocaribe y explica cómo el 60% se puede financiar en 20 años a un porcentaje de interés, 1%, ahí hay un margen de espacio para que un gobierno invierta, no en 100 años, invierta en 10 años en un programa real para recuperar esos vecindarios y darle la calidad de vida que merece tener todo curazoleño. Entonces, muy importante, cómo ser miembro del ALBA en la posición constitucional que hoy está Curazao. Interesante, diputado, interesante. Esaki tabata un intervenshon awe mainta i despues nos a sigui elaborá i ora e seshon di pregunta a kaba tambe nos tin un kombersashon ku e sekretario general di ALBA. Interesante. Petrocaribe tambe a wòrdu spliká. Petrocaribe, bo ta kumpra e fuel i komo pais bo ta paga 40% di balor. Anto, e 60% di balor ta wòrdu finansiá den 20 aña na un interes di 1%. Interesante. Un manera pa por spar den bo gastonan di fuel di pais, energia, anto invertí, ku lokual bo ta spar den retrasonan sosial ekonómiko den bo barionan. Ku rei ku nos tin hopi. Interesante. Pero ya, atrobe, ban wak. Ban wak. E simposio aki, foro, e plataforma aki awe, ku gobièrnu aki ta kere ku Kòrsou tin ku sigui biba isolá den region aki òf tin ku integrá i kuminsá un ròl mas grandi. Nos, en todo kaso, sa, kiko. ta na bienestar di abo i kiko nos lo a hasi sigur ku e tipo di presentashonnan aki ku ta ofertanan konsiso pa Kòrsou bira parti di Alba. Shownan, e produktonan ta bayendo, hendenan ta yegando, tin produkto ainda, kòrda bon, awe ta grátis, manera mi ta hasi tur luna, 30 dje pakinan di 10 mililiter di e produkto ku ta buta bo safe entre 20 pa 40% di bo konsumo di gasolin òf diesel pa bo tractor, trailer, pa bo outo, pa bo Fourtrack, pa bo brommer, tur aparato. 30. Yega na Saliña, na MFK, Saliña Lindberghweg, banda di Studio 99, awe bo ta yele gratis. E produkto aki ta optenibel na tur e pompstationnan di Vanddis, i nan si shownan, i nan si bo ta kumpr'el. I nos a yega na nos final, un bia mas danki, m'a komprendé ku tin hopi moveshon kaba, e dokumentonan tin hopi hende preokupá, shownan prohibí pa lubidá. Anto aki ku informashon verídiko. Abo lesa di un forma original, abo tin dokumentonan awe, abo mes saka bo konklushon. Joyeria Melissa. Nan di awe ku nan no konosé ningun joyeria na Caracas, pero shownan ta fiesta ta tin ku plaka di DAE ku esnan ku ta kumpra nan ticket tabata paga. Danki un bia mas, un felis anochi, danki pa permití nos den boso kas i tur dia tratando di mehorá i duna bo mas akseso pa por definitivamente komuniká ku Movemento Futuro Kòrsou i mi persona, boso sirbidó Gerrit Francisco Schotte. Felis anochi.